Mi kier a cuminsa elabora un biaha mas riba e tema di e acuerdo cu Hulanda. Manera cu nos a anuncia ya caba, bisa 2 siman pasa, Aruba yega na un acuerdo di principio cu Hulanda, cu bou di cual condicionnan Hulanda lo ta dispuesto pa presta Aruba of duna Aruba un fiansa na interes abou, no solamente riba COVID, pero tambe riba debenan bieu, y permiti Aruba pa crea espacio pa por inverti un biaha mas. Nos a splica durante e conferencia di prensa, entre otro, cu e solucion cu nos a yega na ta un solucion hibrido. Awe mi kier bay mas den extenso den e solucion akinan. Kico ta e solucion hibrido? Pa splica esaki miho, mi ta cuminsa cu e situacion ta actualmente. Awor akinan nos tin un ley di supervision, esey ta e LAFT, cu ta den man di Aruba, di Parlamento di Aruba. Pues esey ta e situacion cu nos tin desde aña 2005. Despues cu nos a presta placa di Hulanda y nan a pone condicion ariba nos, nan a pone como condicion cu, anterior e siguiente slide, e LAFT mester stop di existi, nos mester bay over na pasa tur esaki den man di Reino, den man di Hulanda, den un RAFT, y awor nan ta presta nos placa na interes abou. Nos a negocia di aña 2020 te aña 2023, nos no a sali afo y finalmente na october di 2023 nos a bisa nan nos no ta acepta esaki, pues pa elimina e LAFT y pasa tur cos den man di RAFT, anto ora nos a haya un interes halto di 6.9% riba e debe di COVID cu ta pa 20 aña. Pero nos no a lag'e te einan, nos a sigui negocia despues di october 2023 y awor akinan nos tin un otro acuerdo riba mesa, esun cu nos ta yama e acuerdo hibrido di 2024. Nos a logra desde 2023 pa awo, di october 2023 pa awo, cu e solucion hibrido aki, Hulanda ta desisti di e idea di RAFT, e RAFT ta wordo kita for mesa, ta wordo ingetrokken. E LAFT ta keda existi y keda den man di Aruba y den Parlamento di Aruba. Y banda di LAFT tambe un Rijkswet nobo, un Rijkswet den cual ta pone cierto comfort pa Hulanda, maar mi a splica, den Rijkswet nobo tambe e definicion, pero e normanan mes ta keda den LAFT manera nan ta. Si nos acepta e Rijkswet akinan, cu por cierto un Rijkswet temporal, pasobra cu nos mester duna un ex, nos mester bin cu un exit bepaling cu ta hopi cla y raspa. Si nos acepta esaki y keda cla cu un Rijkswet nobo prome cu mei di otro aña, e interes riba full debe ta bira 3.4%. Y e diferencia entre 6.9% cu nos a wak awor y 3.4% aki, ta valor di 300 miyon florin cu nos tin cu paga extra durante di 20 aña of nos tin cu paga menos durante 20 aña, depende cua di e version nos scoge pe. Pues e acuerdo hibrido ta loke tin awor riba mesa. Si bo wak bon, bo ta weta cu palabracion, condicion di Hulanda inicialmente ta pa tur cos ta den man di RAFT so. Awor aki el a wordo parti den dos, pues e LAFT ta keda existi y tambe un Rijkswet banda di esey ta e aspecto hibrido di dje. Pues ora algo wordo parti den dos, anto den e Rijkswet e ora ta duna Hulanda su comfort, pero ta laga Parlamento di Aruba cu e mesun autoridad cu tin awor caba desde cu e LAFT na vigor na aña 2005 y e Rijkswet nobo aki ta Rijkswet temporal. Si nos no logra yega na un Rijkswet, no, pues nos tin te mei otro aña pa keda cla cu un Rijkswet, y nos no logra yega na un Rijkswet, e ora e interes ta bay back na 6.9%, pasobra ora nos no tin e Rijkswet, nos no tin RAFT, nos ta bay back na e posicion inicial cu nos tabata na october di aña pasa. Y cu 6.9% di interes, esey kiermen durante 20 aña cu nos tin cu bay paga, pues un diferencia di como 300 miyon florin extra cu mester paga. Esaki, den corto, ta splicacion hibrido. Pues, den prome instante, Hulanda kier tur cos den un Rijkswet so, awor akinan nos a negocia, awor parti den dos, e LAFT ta keda existi. Cu tur autoridad di Parlamento y den Rijkswet tambe e definicion di kico norma nan mester ta, e definitie, e descripcion kico ta un norma. No e norma mes, esey ta keda den e LAFT. Manera mi a bisa, pues, awor akinan cu nos a firma, nos ta bay firma e siman aki e acuerdo, nos interes ta baha di 6.9 di biaha pa 5.1%, cu nos ta yama mane un tussenrente intermedio, mientras nos ta trahando riba e Rijkswet, y un bes cu e Rijkswet keda cla, e ora e ta bira 3.4. Si Rijkswet no bin, e ora interes ta bay back na 6.9%. Entonces esaki awe mi kier a aclaria riba e tema di e acuerdo cu Hulanda. Den e siguiente dianan nos lo sigui elabora mas riba e acuerdo pa asina e ta algo cu ta comprendibel pa henter comunidad. Mester bisa cu e negociacionnan ta bayendo den bon ambiente. Nos tin si tres punto ainda pa negosha y pa nos por bisa definitivamente si nos por logra un Rijkswet. E ta e tres puntonan mas principal cu Parlamento a duna nos. Pues esey nos ta trahando riba dje den e dianan nos dilanti, e simannan nos dilanti, di cual un parti grandi di e trabounan ta worde haci tambe pa un tercera un tercer partido, den e caso aki IMF. Y nos tin confiansa cu hunto cu IMF nos lo por sali afo.